Okay, sa ni bula, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Totoka vakaoti na bogi vinaka nikua, ni na tomani tiko na noda veitalanoa ena noda turaga vulagi dokai, vulagi sureti, e mai nodra vulagi tiko na itabagone ena siga Moniti nikua. Me vaka ni dau kila tiko, na veisiga Moniti, ena dau noda bogi tiko ni veitalanoa, ni veivakauqeti, se na yacana beka vakaperitania na Youth Motivational Monday. Ka ni marau ni sema tiko mai qo vei Viti na noda turaga vulagi dokai, o Anare Mataitoga. Da marautaka sara vakalevu ni solia tu mai o koya na nona gauna ena bogi vinaka nikua me mai talanoa tu mada vei keda. Ia, se bera mada yani da mai veitalanoa vata kei koya, meda gade mada kei na yanuyanu totoka o Vanuabalavu, ena noda na rogoca mada qo na sere qo mai vei Lia Osborne, na sere da kila deivaki tu, na sere me baleti Lomaloma na toba vakaloloma, tiko kina na veimataqali roka. E domoni, e domoni, ko Lau e loma isaisa, ko lomaloma. Oi awe, oi awe, sita. Ia, ia, o na kakala, na toma au rui domona, rui domona, isaisa, o lomaloma. Ko Apenisa na vunivuni kakala, tokoa na vanua ni lasa. E domoni, e domoni, ko Lau e loma isaisa, ko lomaloma. Oi awe, oi awe, sita. Ia, ia, o na kakala, na toba au rui domona, rui domona, isaisa, ko lomaloma. Oi awe, oi awe, sita. Ia, ia, o na kakala, na toma au rui domona, rui domona, isaisa, ko lomaloma. Isaisa, ko lomaloma. Isaisa, ko lomaloma. Ai, sa rogo vinaka dina na sere totoka oya, na sere kei Lomaloma. Da vakavinavinaka na marama domo vinaka oqo Lia Osborne, ena nona lagata tiko na sere oqo me baleti Lomaloma, ena yanuyanu totoka o Vanuabalavu, ena yasana vakaturaga o Lau. Ni bula, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai vei kemuni kece na veiwekani o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au kila ni dua na bogi vinaka ni veitalanoa, ni veibulagoci, da veivakayaloqaqataki. Qo dua tiko na aua ni veivakayaloqaqataki vei ira na noda itabagone. So na gauna era na sureti mai o ira na itabagone, so na gauna era sureti mai o ira na qase cake, me ra veivakayaloqaqataki vei ira na noda itabagone. Me vaka ni da kila tiko na gauna oqo, sa dau sotava tiko qo dua na gauna dredre, dredre na vuli, dredre na sau ni curucuru, vei ira na sa tauri vola mai, dredre na cakacaka. Ia na program oqo e caka sara ga vakatabakidua me vukei keda na veivuvale eso ena nodra uqeti na itabagone se o ira na gone se na gaunisala cava beka me ra rawata kina na nodra cakacaka se na nodra vuli. E koya kina na program oqo na veisiga Moniti ena dau vakayacori tiko ena 8 na kaloko ena bogi na Youth Motivational Monday. Ia, sa tiko sara ga oqo na keda maliwa na noda vulagi dokai. Au marautaka sara vakalevu ena nona vakaio me keirau veitalanoa ena bogi vinaka nikua. E turaga osooso, e levu na vanua e veigoleyaki kina, levu tale ga na ka e vakasamataka. Au tukuna vua, Yanu, sa tiki ni aua sara ga oqo sa nomuni. Sa vakaio mai o koya. Au vakabula raraba sara tiko vei kemuni kece na turaga, marama ni Vanuabalavu. Mai na yatu Lau, na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa gole tiko yani qo na veitalanoa ena dela ni teveli oqo mai vua na wekamuni o Anare Mataitoga. Malo bula, Anare. Malo vakalevu, bula. Isa, vakacava toka na yakavi nikua, Anare? Ni bulabula vinaka tiko? Bulabula vinaka tiko na yakavi nikua. Ia, tau toka vakalailai na lagi i Suva. Isa, sa dina, sa dina. Sa veisau tiko mai na draki, e? Sa oti mai na draki katakata. Sa gole yani qo na draki batabata, e? Ni sa na voleka qo na vula o Me. Vinaka vakalevu sara, Yanu, na nomu solia tu na nomu gauna me daru mai veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Oqo dua na ulutaga vinaka. Keirau mai vakila vakaveiwatini kei iratou na noqu matavuvale na maqosa ni ligamuni ena vuku ni kena laki caka na sola ena neitou itikotiko mai Nasaudrau mai Namosi. Dua na ka na noqu marautaka na maqosa ni ligamuni vei ira tale ga na ratou na nomu cauravou, dau mai cakacaka vata tiko. Au kila ni dau taleitaka vakalevu na veiulunivanua kei na cagi batabata. Mai Namosi, o ni taleitaka nomuni gade mai Delana, Yanu? Totoka vakaoti. Sa dina, o yadra mai na mataka lailai, o sa sarava tu na ulunivanua levu ya, se vakacava, Anare? Totoka vakadua, na veimaliwa lelevu ni vatu levu ya keitou mai moce toka e rukuna i ra. Lako toka na drodro tu na kena wai. Totoka vakaoti. Sa totoka, raica, vinaka vakalevu. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, sa tadola tu mai na matanikatuba e Namosi, kevaka o ni via gade yani, rawa ni o ni gade yani, sa dola tu ga na kena matanikatuba. Da taleitaka ni da cakacaka vata sara ga kei ira na noda cauravou, na noda goneyalewa, vei ira na wekada era tiko mai Viti. Dua na ka au via tukuna, Yanu, na taledi tiko mai Viti. Vaka na macawa sa oti keirau veitalanoa kei Maciu, na cauravou ni Navaga. A biuta cake o koya, au biuta cake so na nona itaba, e? Na itaba ni nona tuva senikau, na vakamau, na veika kece vaya. Qai so na ka ra tukuna mai so na lewe ni vanua, ra sega ni vakabauta ni dua na gone iTaukei e cakava. Koya dua na ka au via veibolei kina na bogi vinaka nikua. Dau levu na gauna vei keda na iTaukei, vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, levu na gauna eda dau beci keda tale vakataki keda. E? Eda raici keda sobu, eda kaya, sega ni rawa ni dua na gone Viti e cakava tu na ka ya. Baleta na cava e vakakina na vakasama? Me sa veisau na noda rai. Sa sega ni rawa ni da vaka tiko ga ya na gauna makawa beka, na 50 se 100 na yabaki sa oti. Sa veisau ko Viti, o ira na noda gone sa veisau, na taledi sa uasivi sara. Ko gona kina vakabula sara tiko qo vei Maciu, cauravou ni Navaga, koro mai Lomaiviti, toka vakaoti na nona veiqaravi ena vuku ni cakacaka ni liga, na tuva senikau, na nona tuvana senikau me baleta na vakamau, na somate kei na veika kece vaya. Sa duatani dina. So mada ga era tukuna mai, qo vaka ga na itaba mai na Google. Au vaqo, warai tale ni Google qo. Sa Google sara ga mai koro, mai Lomaiviti. Dina sara. Io, ko gona kina au via veivakauqeti vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua. Ni levu na gauna eda dau nanumi ira ga na, eda nanuma ga ni noda taledi e tiko i ra. Ia, na gauna oqo meda raica ni na veika era rawata na wekada mai Viti tiko vinaka, e? Ia, kerekere Anare, Sa soli qo na kena gauna mo ni vakamacalataki kemuni mada na vanua ni cavutu mai kina, na nomuni koro kei na nomuni koro ni vasu. Sa kena gauna qo. Vinaka vakalevu. Vinaka. Na yacaqu o Anare Mataitoga. Au gone ni Namalata, Vanuabalavu mai na Yatu Lau. Au vasu i Cikobia mai Vanuabalavu tale ga. Dua toka yanuyanu lailai mai Vanuabalavu e Noloko i cake. Yacana tiko o Cikobia, au vasu kina. Sa dina. Cikobia, Cikobia i Lau. Isa. Ia na nomuni tubu cake mai, o ni susu ga mai Vanuabalavu? Au a susu ga mai Cikobia, keitou sa mani gole sobu mai ki na neitou koro i Namalata mai Vanuabalavu. Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara Anare. Kemudou lewe vica mada na veitacini? Keitou lewe vitu, o ratou lewe ono na yalewa, dua ga o yau na tagane. Sa dina. Mai vei iratou na lewe vitu ya, o kemuni naba vica beka, Anare? Kena ikavitu sara ga, kena iotioti, e? Sa dina, totoka vakaoti. Au kila ni ratou na vakarorogo tiko beka mai na marama tuakamuni. Vei beka na vanua eratou vakaitikotiko kina na gauna oqo, Anare, o ratou na ganimuni? Eratou, koya qase e tiko ga mai Naitauba. Koya karua ni qase, koya dau rai vuli vakacegu tale ga. E dabe tiko ga e ruku qo. Kena ikatolu koya tiko ga mai Namalata, kena ikava tiko ga mai Namalata, kena ikalima dabe tale tiko ga qo, kena ikaono tiko mai Kinoya. Kei au maliwai rau tiko na gane qo na yakavi nikua ke i Tovata. Sa dina. Isa, malo, malo bula. Vakavinavinaka sara vakalevu vei iratou na ganimuni ena nodratou veitokoni ena nomuni cakacaka kei na bula tale ga ni nomuni matavuvale kei na sasaga ni nomuni veiqaravi ena vuku ni veika vakalivaliva, e. Ia na nomuni susu cake tiko ya mai Vanuabalavu, na koronivuli cava mada o ni a vuli kina, Anare? Au a vuli ga mai Adi Maopa ga. Sa mani cava tale ga Adi Maopa. Au sa mani dau taleitaka tu ga na caka livaliva. Sa vaka sa tiko ga na noqu vakasama ga mo dau ni caka livaliva. 2012, sa mani gole mai dua na turaga ni Australia ki Vanuabalavu. Sa mani keirau mai cakacaka vata tiko vakadau ni sola sara ga, ena kena buli, kena kena install taki na sola. Sa oti na 2012, sa mani ratou kerekere tale mai dua na yanuyanu ni kaivalagi mai Naitauba. Ena 2013 mo sa gole yani mo sa lai cakava sara na installation. Keirau mani gole vata kei na dua na turaga rogo levu ni sola, engineer ni sola i Viti, o Joshua Nanovu, dua na turaga ni Yasawa. Au vakabauta ni na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Keirau sa mani gole vata na 2013. Mo lai nona ivukivuki tu i Naitauba, keirau sa mani vakadabera kina dua na mataqali sola viavia ka vou toka na gauna ya na SMA. E 27 na kilowatts na kena kaukauwa, e vakawaqaca kece e dua kece na koro, e vaka dua na yacana tiko beka na solar farm, e. Sa tekivu i kea na noqu taleitaka tiko mai na cakacaka qo va na sola. Lesu ga mai na 2013 qori mai Naitauba, ratou sa mani nanuma na ACAP, o ratou na ACAP. Mo sa cakava dua na nodratou project mai na Adi Maopa Primary School mai Vanuabalavu, mo sa install taka na nodratou generator vata kei na wiring. Ka ni marau vei au ni approve na noqu cakacaka. Ka ratou sa mani recommend taki au tale ga mo sa gole yani ki na FNU. Sa mabula. 2015 au sa mani tovolea mo sa lai curu ki na vuli livaliva ni FNU mai Samabula ki na 2006. Ka me cau ma oti na 2006, 2017, au sa mani lai cakacaka vei na Solar Fiji, dua na turaga ni Australia. Na kabani tale ga mai Australia. Kabani ga o koya ga na kabani o koya dau order yaya tiko ni ki Australia. Sa totoka vakaoti. Ia. Au cakacaka ina Solar Fiji, au cakacaka e tolu na noqu itutu ni cakacaka i kea. Au a operation manager, au project manager, Kau head of installer tale ga i kea. Sa ratou na Solar Fiji. Sa dina. Totoka vakaoti. Oti qori, au sa mani curu tale vei dua tale na kabani ni mai Australia tale na yacana tiko na Walnut Energy System. Au mani cakacaka tale kina vaka operation manager i kea, installer. Kau noqu cakacaka tu ga i kea, sa ra mani ra lelevu na lewe ni vanua era qiriti au tu ga mai meu lai cakava ga na nodra solar, era sa sega ni qirita na kabani. Dina. Sa ra qiriti au tu ga mai, sa ra qiriti au tu ga mai, au sa mani dau levu na gauna vaka au sa dau succeed vei na kabani. Au sa mani gole ki na veiyanuyanu meu lai cakava na nodra qiri. Sa totoka vakaoti. Au sa qai raica vaka sa vaka via vurevure ni bisinisi vinaka vei au ya. Sa kena ibalebale ya, au sa laurai sara ga na vakadinadina mawe ni ligamuni. Koya na vuna era qiriti kemuni tiko yani kina. Au vakabauta sa vakavinavinaka ga ki cake ena Kalou na taledi e solia. Sa ka dina sara, dina sara. Au na vinakata mo vakasukara tale i muri na nomu se qai cauravou lailai mai, nomu susu voli mai Vanuabalavu, e. Ena nomu a se vuli beka mai na primary school. O nanuma na koro, yaca ni koronivuli ni nomu primary school? Na Ani Maupa Primary School, a. E, sa dina. E, na nomu vuli tiko mai na Adi Maupa Primary School. Ia sa tiko e dua na nomu tatadra beka ni dua na cakacaka. Ia sa tiko na nomu vakasama. Kila ni o ni se da cauravou lalai, se gone yalewa lalai. E vaka e tu so na ka eda dau tadra. Eda kila eda dau levu beka na noda sara yaloyalo, se da dau saravi ira beka na cakacaka tu ena koro. Au na vinakata beka mo qasenivuli, se au na vinakata beka mai qo. Ia e talei noqu rogoca vei kemuni Anare, na nomuni vinakata tiko na ka vakalivaliva. O ni nomuni rai lesu, a tekivu mada vakacava na gagadre ya? Na nomu taleitaka na veika vakalivaliva. Au se gone lailai ga, au sa dau taleitaka ga na ka me baleta na livaliva. Au dau taleitaka na kena raica na kena cawiri tu na ivocevoce ni waqavuka. Raica na cawiri tu ni taya ni lori. Na veika kece vaka sa qai dau tu i lomaqu meu dua gauna meu rawa ni cakava kina. Sa tubu ga mai ni se cauravou lailai ga noqu dau taleitaka. Isa. Ia na nomu taleitaka tiko ya, na cava rau dau kaya na qase i vale? Me vaka ni da qai kila qo, o ni gone taudua, o ni cauravou taudua ena loma ni nomuni matavuvale. E cava mada e dau kaya kina ko ta vei kemuni ni o ni cauravou, ena vuku ni nomuni gagadre, ena vuku ni tabana qo? So gauna ratou vaka sa dau sevaki au tale, sa dau lai vasoqosoqo tale mai vale na levu ni ka au dau vakauta mai, me caka tiko na vakatatalo vei na batiri, vei na wani livaliva. Isa. Ia, sega ni cegu na lomaqu, ia, so tiko ga, so tiko ga. Wow, raica, isa. Da qai vakasamataka na nomuni na tiki ni gauna sara ga ko daru veitalanoa tiko kina. E talei ni da rai lesu, na ka nomu tukuna ya, e. O na nomu lesu tale, nomu lai vakasoqona mai, e. Na vakacava mada ga na nodratou dau katakata toka beka na tuakamu. Na nomuni tukuna ya ni kauta mai ni mai vakadukuduku loma ni vale. O se bau nanuma na gauna ya? E, nanuma na sa tu ga via volekati au tu ga mai na deni sasa. Na levu ni vakadukuduku dau cakava sa tu ga e loma ni vale. E, kena ibalebale drau na via veimecaki toka kei na taufale. E, vaka toka kina, e. Isa, raica ya, e, sa tiko mai kina na nomu gagadre, na vakatatalo o cakava toka ni o se gone, o raica toka na veika na cowiri ni waqavuka, e, na retio beka, na veika vaya, sa talei dina, e, ni da raica na nomu gagadre se tekivu sara toka ga mai nomu se gone lailai ya, e. Ia, vakacava na gauna sa yaco yani kina i Vanuabalavu na cauravou na turaga ni Australia qo? Qai drau veikilai vakacava? O koya e lako yani, dua na otela lailai tiko kea na, dua na otela lailai tiko kea, lai vakaicili kina o koya, sa qai vakataroga o vukei o koya se o cei rawa ni vukei koya, se dau tu kila tu beka valalai na livaliva. Se na sola, so na ka va, e? Sa qai mani qiriti au gona mai o taukei ni hotel, se rawa ni gole yani me keirau lai sota vata na turaga ni valagi ya me keirau cakacaka vata. Keirau sa mani cakacaka vata, na neirau cakacaka me keirau bulia na matanicina. Mataniqi ni sola, na keirau bulia. Keirau bulia na windmill. Na veika ga e tu era qera tu ga ena loma i Vanuabalavu, keirau kauta kece mai, mai seresere vakalailai. Keirau vakabulia kina levu na ka. Na sola ga, na sola ga, sa qai kauta tu ga mai o koya mai valagi na cells, keirau sa qai mai semaka vata, sa qai mai biu me dua na solar panels, e. Sa kauta tu ga mai o koya na cells ka lalai. Dua na cells e 2 volts ga dua na cells, e. Keirau sa qai mai semaka vata me yacova na 17 na volt, me sa qai keirau charge taka kina dua na battery na 12 volt, e. Rua na macawa se tolu beka na macawa na neirau cakacaka vata tiko. Kevaka au sa qai kila mai kina vakalailai na ka me baleta na livaliva, e. Ia. Sa mani gole tale kina i tauba, sa lai toro cake mai kea na noqu kila. Kau lesu mai na i tauba, sa mani dua sara na noqu project vata kei au, ratou vinakata na OSAID meu cakava vei ratou. Kau mani cakava, ka pasitaki vei ratou na engineer. Kena ibalebale na nomu cakacaka voli tiko qo mai na i tauba, nomu tiko voli mai Vanuabalavu. Kena ibalebale on the job training ga, o cakacaka vata ga kei ira na vakatavulici kemuni. Se bera dua na nomuni certificate, e? Bera. Sa cakacaka tu ga na rai ga kei na ka ga rogoca. Era tukuna mai o ira na kena dau, e? Sa totoka dina. Au rawa ni raica dua na ka au vakadinadinataka, levu era vakabula tiko mai qo, e levu era ni a cakacaka vata beka, era tukuna kece ga mai na taledi tiko vei kemuni kei na nomuni dau cakacaka yalodina. Ya dua na ka au na via vakadeitaka vei keda na vakarorogo na bogi nikua, e. Na noda raica ya, o vuli tiko ga mai na koro, o vuli ga mai na Nadimaopa Primary School. O tiko voli ga mai na koro, sega ni vuli ena dua na koronivuli levu, se vakataki RKS, se o QVS, se o Marist, e, daru ni kaya mada, e. O tiko voli ga mai Nadimaopa. Ia, a meca ko valata tiko, e sa tiko sara ga i cake. E? Io, dua mada na vakamacala ni tikina ya, Nare. Ena bogi vinaka nikua ni tadua certificate e tiko vei kemuni na gauna ya. Ia na cava e vakauqeti kemuni mo ni cakava vakavinaka na nomu itavi? Ka sega ni vakayalolailaitaki kemuni, de dodonu me tiko dua na noqu tiki ni veva, na certificate beka se diploma. Na dua mada na nomu vakamacala na tikina ya vei ira na tabagone era vakarorogo tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au mata ni gagadre ga sa tubu mai lomada sa wili tu beka vua na noda taledi vakacakacaka. Ka na taledi sega ni tuvatuva ni noda ituvatuva se na ka e soli mai vei keda, soli mai na Kalou vei keda me da rawata ina noda bula. Sa koya ga ya vata kei na noqu sa dau taleitaka tu ga meu cakava tu ga, meu cakava tu ga na noqu via kila. Kei na levu na taro vatarogi ira o ira na kena dau lelevu keimami veikilai. Era sa qai dau vatavulici tiko mai. Sa qai vakavuna tiko na noqu toso tiko, toso tiko, e. Sa, sa dina. Kena dau lelevu. Koya ga sa qai mai ni vakatuburi au cake tiko ga kina meu kila tiko na ka cava au cakava tiko, e. Dina sara. Me vaka ni o cauravou gone sara ena gauna ya, ka o cakacaka vata tu kei ira na kai valagi, kei o ira era qase cake sara beka vei kemuni. Na cava e lako tu na nomu vakasama ena nomu cakacaka vata tu kei ira? Dua mada ga na ka ya da dau kaya vei ira mada ga na cauravou, e. E, au sega ni kila na vosa vavalagi. Kila, qai vaka eda madua tu. Kila, o rawa ni kaya ni lelevu ira na tabagone, au sa dau rogoca oti ya, vaka eda rere. Na cava e lako tu na nomu vakasama ena gauna ya ni o sa tu vata kei ira na kai valagi kecekece qo, ko era lako mai Australia? Koya ga sa ka ga ra ni tauri rawa na nodra vosa, koya ka sa sega ni tauri rawa sa vagalui tu ga. Ia vinaka ni o ira lako mai vaka sa ra kila tu ni sega ni keda kilai vosa sara kei ira na kemuni tu vaya na koro. Sa ra qai dau kauta tu ga mai o ira na diagram ni ka e caka tiko, e. Vinaka ni keimami sa qai meu via kila toka na diagram ni koya ka e caka tiko, e. Koya ga keimami sa qai dau cakacaka tiko kina. Totoka sara ga ya, e. Kena ibalebale kena dredre na veitalanoa, na vosa vakaviti vua se vosa vakapalagi, sa vosa ga na yaloyalo dou sarava tiko kei na ka sa caka tiko, e. Ko sa kauta ga mai na diagrams kece ga ni ka e caka tiko, e. Na ka me tou cakava nikua, na ka e caka ni mataka, na ka e caka ni siga ni ya, e. Koya kauta ga mai me biuta, vakamacalataka ga, lesu tale. Oti, sa na qai lako tale mai o koya, oti vica na miniti, mai check. Donu, sa lako tale o koya, vaka tiko ga va, e? Sa dina. Sa totoka vakaoti. Sa qai vakacava na nomudou a lako ya i Naitauba, ena nomudou laki cakava sara ga e dua na solar farm? E dua na tamani cakacaka vaitamera ya, e? Dou lai vica mada na cakacaka mai Naitauba? Na cakacaka keirau lai cakava ga keirau lewe rua. O yau ga, o Josh Nanovu, e? Joshua Nanovu. Cakava tiko na kena install taki na 27 na kilowatt sa mai Naitauba. E vakayagataki na SMA inverter, sa qai via vou tiko mai Viti na gauna na SMA, e? Right. Keirau cau vakadabeta kei Joshua Nanovu. Mani caka, oti sara vakavinaka na kena caka, testaki, mani a pasitaki tale ga vei nodratou engineer na cakacaka. Sa dina. Vakamacalataka mada na nomu sa qai gole mai mo sa soli mai na yacamuni mo ni gole i FNU. Vei ira na vakarorogo tiko mai, ni oti qo na qai vakamacalataka o koya so na project e vakaitavi kina kei na nona naba ni talevoni, ena vuku ni vei ira na gagadre tiko mera na cakacaka vata kei Anare, kevaka o ni vinakata me laki caka na nomuni sola ena vanua o ni vakaitikotiko kina. Vakamacala mada Anare na nomu sa digitaki mo laki vuli ena FNU. Na oti ga mai na 2013 na noqu biubiu mai Naitauba, basa sara ga dua na project ni USAID a caka mai Vanuabalavu ena 2013 tale ga. Sa mani kerea o ratou na kena vakalesilesi mo cakava na, o install taka na nodratou generator vata kei na wiring, e? Underground wiring vata kei na veivale kece mera wiring. E rauta tu beka e vitu ki na walu na vale mo wiring taka. Wili tale ga kina na koronivuli, e? Sa oti na wiring, sa mani yaco na gauna me sa mai soveataki me pasitaki, e? Sa mani lako mai o ratou na engineer, ratou mai soveataka, pasitaka na install vata kei na wiring ka lako tu, kau cakava tiko, e? Ratou sa qai mani tarogi au se dua na ivola tiko vei ratou, tukuna vei ratou sega. Sa mani ratou qai vola dua na ivola me ratou biuti au ki na FNU, e? Ki na FNU. Sa mani lai vuli na 2015 ki na 2016. Ka sa qai rawata mai kina na kena ivola ni cakacaka vakalivaliva kei na ivola ni caka sola. Kena ibalebale na gauna oqo ni sa vakaivola sara ga, e? Ena caka sola yani, e? Sa vakatau kina, e? E, sa totoka vakaoti. Dua mada ga na ka au gusuki keimami tiko na sa raica na mawe ni ligamuni, e? Sa totoka vakaoti. Rawa ni vakamacalataka mada vei ira na vakarorogo tiko qo, vakauasivi keda na iTaukei, na bibi ni noda saga me tiko na noda solar power system, me vaka dua oqo da raica toka oqo vei na kena iyaloyalo ena mona livaliva oqo, me vei ira vakauasivi keimami na tu vakatikitiki mai, ka sega ni da sema tiko beka ki na grid, e? Dua mada na nomu vakamacala na tikina ya, ena bibi ni itavi o qarava tiko. Na ka na sola, na sola, vakalekaleka ga na sola, dua tiko na ivurevure ni livaliva e rawa mai na kaukauwa ni matanisiga. Ka viavia tarabi na vale na kena isau, mai na dua ga na gauna lekaleka. Mai na vica na yabaki na kena sega tiko ni o sauma na liva vaka keda sauma tiko keda tiko i tauni. Kena ikarua ga na ka e dau, keda dau vakayagataka tiko na loma ni tauni, vaka na charge ni talevoni, na charge ni laptop, na video, na washing machine beka, na fridge, na kena maroroi na kakana, na kato livaliva, kato ni wai batabata. Sa dabe gona na sola me vakalivalivataka na veika vaka ya, e? Vaka na video, na vaka ga na livaliva kau ga mai na loma ni tauni, sa ka era ni kau cake na loma ni veikau, era ni kauta ga na loma ni veiyanuyanu. Dina. Na kena bibi ga na kena wasei laivi mai na butobuto ki na rarama sa rawa ni waqa na noda vale ena cina, e? Wow. Sa dina. Dua sara ga na taro ya, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ke tiko so na nomuni taro. Ni taro mai, qo se kena gauna qo ni da rogoca tiko na domo i Anare ena vuku ni veivakalivalivataki ni sola, e? Me vaka na nomuni vakamacalataka mai qori na rarama, e? E gadreva ga na sola qo na rarama ni matanisiga, se rawa tale ga ni vakayagataka ga na rarama ga e tiko, kevaka mada ga e rugurugu tu na vanua. Rawa ni dua mada na vakamacala e tikina ya. Io, keitou vakayagataka tiko na Vicron product, e, koya na Vicron product, na nodratou product mai Netherlands, e, mai Europe, e. Keitou vakayagataka tiko na MPPT controller. Na MPPT controller mai Europe, mai Netherlands, na vanua rugurugu, e. Right. E sega ni levu sara kina na rarama ni siga. Na nodra controller era bulia ga me baleti ira, me baleta na nodra vanua. Tou sa qai mai vakayagataka tiko i Viti, me baleta vei keitou i Viti, vakabibi Suva na vanua ni uca. Ena veiyaroti keitou vinaka sara tiko ga na MPPT controller. Na MPPT ga controller, e rawa ni cici ga o koya mai na rarama ga, sega ni cici sara mai na rarama ni siga. Ke siga na vanua ke tau tiko na uca, o koya era ni charge-taka ga na battery. Wow. Me vaka na MPPT controller Victron, e? Sa dina. Charge ga na battery. E, totoka dina, mada ga au taleitaka dina noqu rogoca ya, e, ni na noqu kila lailai e toka vei au. Au nanuma ga me cila na siga, e, baleta o keitou mai Namosi. Me vaka niu kila na re, dau tau toka vakalevu na lagi, e. Dau dede toka qai cila siga. Ia, ka na Victron qo e duatani, sa totoka dina. Duatani toka na Victron. E, sa totoka vakaoti. Dua na taro sa gole mai qo, vinaka, vinaka vakalevu na taro. Bula nako Raivaqa, Maria Vecenavuka, masivi wale nomu taro, Raivaqa. Dua na turaga qo e taro tiko mai. Vakacava na wai, hot and cold water system? E rawa ni cakacaka kina? Na hot and cold water system, o koya e via sau levu toka, tarabi sara toka vakalevu na kena isau, e, e rawa ni caka kina. Na ka kece ga e nanumi me caka ena livaliva ena vale, keitou rawa ni cakava na solar. E vaka na wai katakata kei na wai batabata, o koya via bibi toka vakalevu na kena isau, e. Sa dina, sa dina, sa dina. O koya, vinaka sara ga. O kila ni levu ira na vakataro tiko mai qo na taro na gole tiko mai me baleta na isau. Totoka vakaoti. O kila ni o ni a sa wasea tiko mai yani na nomuni flyer, e? Sa tiko kecekece kina na isau ni era vaka e duidui toka na kena ivakatagedegede. Rawa ni vakamacalataka mada na ivakatagedegede cava soti o cakacaka vata tiko ena vuku ni na levu ni panel vata kei na isau e lako vata. Au kila ni na lelevu sara era sema tiko mai qo, era gadreva sara tu ga na sola. Dou bula, dou bula vinaka na veiwekani mai Bua, dou bula vinaka mai Kadavu, dou bula vinaka mai Namosi. Sa kena gauna qo, e? Cau na yaqona, soli vei Anare me vakacoba na sola. Ya sara ga na vakamacala totoka. Tekivu sara Anare. Vinaka, e vaka na, ia vaka tu na solar package, e? Koya biu tiko mai na 1 na kilowatts ki na 5 na kilowatts, e? Na 1 na kilowatts, o koya e wili tu na tolu na panel, 410 na watts na panel. 150/50 na MPPT controller. 1200 na watts na inverter. Vata rua na battery na 250 na solar battery. Koya na kena sau vakailavo, io, na kena sau vakailavo, 9500, e? Right. Wili tiko kina na wiring, ono na matanicina. Wili vata tiko vata kei na rua na power points, e? Sa qai tiko o koya na 2 na kilowatts, 3 ki na 5. Totoka vakaoti. Raica, vei kemuni na vakarogo tiko mai, kevaka o ni gadreva me na laki cakacaka yani o Anare vei na nomuni tikotiko, ni na qai veitaratara mai vei koya, na qai solia tiko o koya na nona naba ni talevoni vata kei na nona email. Ni sa rawa ni cakava sara ga nomuni booking, o koya na qai vakauta yani vei kemuni na package. Na package. Na ka e talei kina o Anare, e tiko na nona package e veiganiti sara ga kei na noda ivakatawa ni ta. E totoka dina ni da veivuke vei na nona bisinisi, o koya tale ga ena raica tale ga mai o koya na veika eda rawa ni ceguva rawa. Ia, dua mada ga na ka au rawa ni tukuna, this is a big investment. Au sa na vosa sara ga vakadavu, au sa na tukuna sara ga na kena vakadavu sara ga ya. A big investment. Kua tale na lomalomarua, levu na gauna eda na rogoca beka na kena isau. Oi, awe, ka sa rogo levu dina a silini. Kua tale ni vakasamataka na silini, o, sa tukuna tiko o Anare. Ena yaga ena dua na gauna balavu. Dua mada nomu vakamacala na tikina ya, Anare, ena vuku ni kena soli na ilavo ka 9,500 ena tekitekivu, ia vakamacalataka mada na kena yaga ena gauna balavu sa tu qo e liu. Dina sara na sola, ko era ni cici sara loma ni tini vakacaca kina, tolusagavulu vakacaca na yabaki, na kena cici tiko na sola, na sola. Mai na dua ga na gauna iko na sauma kina, oti. Na kena service taki ga na sola na nomu maroroya ga. Sega tale ke tou lako yani me keitou service tale se cava e caka tale vei na sola. Na kena service ga na kena noda maroroya ga o keda ga na tiko ni sola. Na kena vakayagataki, na gauna me vakayagataki kina, ke draki ca se cagilaba, ni luvu ga mai vale na panel se cake me maroroi loma ni vale. Sa koya sara ga na kena service taki na solar system, e? Sa dina. Totoka sara ga. Kena ibalebale, Anare, ni o laki cobara e dua na sola ena dua na vuvale, o na qai vakamacalataka vei iratou na taukei ni vale na cava me ratou cakava, e? So there will be a maintenance plan o na wasea vei ira, se vakacava? Dina taucoko. Ni na oti na kena caka na sola, sa na qai, vaka me sa na qai veivakavulici tale vei iratou na itaukei ni sola, na kena operate-taki na sola, na cava soti era na cicivaka na sola oqo, kena service-taki na sola, ka kece va, e? Sa totoka vakaoti, e? Vinaka, vinaka vakalevu. Biu tale na taro lako tiko mai qo. Awa, dua tale na taro qo. O Simon Vakaravia. Se message sara tiko qo mai Serene. Tukuna tiko, how often, oi, ka vosa sara ga mai vakanamosi na turaga qo. How often do we have to replace the panels or inverter? E lako tiko kina ko na maintenance plan ya, e? E tiko e dua na gauna e dau caka kina na kena veisautaki e so na veika vaka ya yani? Na panels, ko sa design-taki tu ga mai na loma ni 25 na yabaki, na solar panels, e? O, sa dina. Na inverter e sega ni dua na kena gauna e yalataki me veisau kina na kena maroroi ga, e? E rawa ni sivita sara na 25 na yabaki. E rawa ni toso tale mai valeleki muri. Na kena maroroi ga, na kena balavu ni kena cici tu, e? Kena ibalebale sa gadrevi ga me maroroi vinaka, e? Me kakua ni, me dua e vakacacana se dua na vaka na cagilaba o ni tukuna mai ya, e? Me taqomaki. Sa dina. Okay. Io, dua tale qo, lako ina dua na vanua. Sai Raikoso, rawa ni cavuta tale beka mai vakarua na nomuni taro. Au sega ni matata beka vei au na ka ni charge ena solar. Ena rawa ni charge tale ga ina livaliva ke lako ena dua na vanua. Au taura rawa beka ya? Tiko tale ga vei keitou na grid, ko era ni na on and off grid, era ni keitou semaka vata tale ga na generator se kena livaliva. Livaliva na grid, e? Me rau veivuke vata kei na solar. Right. Rawa tale ga vei keitou me keitou semaka na solar vei na nomu generator me automatic ga na start mai na generator me charge taka tale na nomu battery ke sa maca. Ka off taka tale na generator na gauna sa sinai kina na nomu battery. Wow, sa dina. E, sa totoka, totoka vakaoti na veitalanoa e caka tiko qo, e. Ia vei ira na vakatataro tiko mai qo, rawa ni wasea mada mai na nomu naba ni telefoni kei na nomuni email. O koya tale ga e tiko na Facebook, vei kemuni na turaga kei na marama, Rawa tale ga ni o ni add friend vei koya. Kevaka e so vei kemuni o ni na veivitaratara vei koya na ivolamata. Na cava na yacamuni ena Facebook, Yanu? Na noqu page ga na Anare Solar Energy. Okay. Noqu Facebook account ga na Ju Mateitoga. Ju Mateitoga. Okay. Mateitoga. Ia. Sa tiko na nona Facebook page, ni kerekere ni sema sara vei koya. Dua na ka na nona vinakata o koya na veivakauqeti vei keda na iTaukei meda kakua ni lomalomarua ena kena vakayagataki na sola, e. Vakauasivi vei keda that we are off grid. Eda sega ni sema tiko ena main line ni Energy Fiji. Soli sara ga qo na kena gauna. Bobo ga na matamuni, ni solia na 1,500. And it'll take you 25 years. O na sega tale vakadua ni saumi bili. E dua na ka au rawa ni vakadinadinataka, Anare, e? Na one time investment, but the benefit goes a long way, e? Vei kemuni na vinakata na nomuni na Facebook, Anare Solar Energy, ni vaqara na Facebook, na nona personal page na Ju, JU, Mateitoga. E, JU Mateitoga. Ni veitaratara vei koya na Facebook, o koya na qai solia yani vei kemuni na nona naba ni telefoni kei na package se na pakete eratou cakacakataka tiko ena vanua e valakova, e. Ia, dua tale mada nomu vakamacala ena veiyasai Viti cava mada o ni sa lako tiko ena nomu cakacaka. Au sa gole mai Lomaiviti, i Gau, Koro. Au gole sara i Yasawa, ena otela na White Sandy Beach mai Yasawa. Au gole sara i Kadavu, va beka na koro se lima na koro mai Kadavu. Wili tale ga kina na Tiliva Dive Resort. Au lai cakava tale ga na kena sola, na kena repair-taki ni sola ena Tiliva Dive Resort. Au gole sara i Yacata, Vanua Balavu, voleka ni koro kece i Vanua Balavu au sa vaka dabe sola mai kina. Vata kei Bau mai Tailevu, e. Dina. Mai Malolo. Totoka. Sa dua na cowiri vinaka o valakova. Sa gole sara ya mai na mosi. Mosi au sa lako kina vakatolu. Matai ni noqu lako ina mosi, au laki cakava na nodratou sola ni koronivuli na Nakavika Primary School. Cakava na nodratou sola ena 2018 beka. Na 2001 se na 2000 au gole sara kei Wainilotulevu mai Namosi. Au lai cakava dua na sola ni noqu weka ya. E kena ikatolu sa mani yaco ga mai Ra. Totoka vakaoti. Raica ya, veivakauqeti dina vei keda na vakarorogo tiko mai, na dua ga na gone iTaukei e cakava tiko na nona bisinisi. Dua ga e taro tiko mai me baleta na nomuni valenivolavola. Tiko beka vei na nomuni valenivolavola, Saula Mule. Yanu? O yau valenivolavola tu ga i vale. Na veitaratara ga kei na tale na naba talevoni, kei na talevoni. Gauna ga caka na sausaumi, siga tale ga caka na deliver. Karua ni siga sa caka na installation. Totoka vakaoti, e? Io, dua na ka bibi ya vei keda na veiwekani, kevaka sa tukuni yani kina na silini me saumi, mo, you have to pay the full amount, e? Sauma kece vei Anare na sede, ena qai lai cakava o koya na cakacaka. Totoka vakaoti. Me vaka na ka sa vakamacalataka tiko mai qo, e sega ni vakamelei rawa, e, na mawe ni liga e Anare, na vanua e lako kina qo mai Lomaiviti, na yasana o Lau, Kadavu, mai Cakaudrove, na yasana o Tailevu, eratou na yasana o Ba, wili kina ya o Yasawa, vaka tale ga kina na yasana o Namosi, sa bau lakova vinaka sara ga o Anare na nona veilakoyaki ena nona sasaga tiko me laki cakava na sola ena veivale vakaitaukei, vaka tale ga kina na veikoronivuli, o ni cavuta tiko ya kina otela. Vakacava mada na na nodra veitokoni mai o ira na veikorokoro ni gole yani kina. Era marautaka o ira na iTaukei na nomuni gole yani, ena nodra sarava na nomuni cakava tiko na sola, e ka vou beka vei ira na lewe ni vanua na nomuni dau laki cakacaka na re? Ia, ni dina sara, e via ka vou toka vei ira na vurevure ni livaliva qo na sola, e. Sa dau matau tu beka ga mai na veiyanuyanu, na rogoca tu ga na generator, na kena voli tu na waiwai, kei na kena rorogo tu, e. Ni lako i na sola, sega ni dua na ka rorogo e rorogo. Ka sega tale ga ni dua na waiwai e voli me baleta na sola. Ka ra qai raica ni waqa tiko kina na veika vakalivaliva, ra dau waqa tiko kina na generator. Sa dua ka na nodra dau qoroqoro. Ena kena sega tiko ni rorogo dua na, sa dau matau tu ga vei ira na rogoca na rorogo, e. Qai waqa tiko na livaliva. E kau na sola ni sega ni rorogo, qai waqa tiko na livaliva, sa dua ka na nodra dau qoroqoro, ra dau marau kina o ira, ra dau tiko mai na veiyanuyanu, e. Sa dina sara ga. Sa ka dina taucoko na ka o ni tukuna mai, e, na noise pollution, e, na kena yacana beka vakaperitania, e. Ni da kila na generator ni qai yavala vaqo sa dua mada ga na ka na rorogo. Qai kena ikarua na nomu tukuna mai ya na sau ni waiwai. O raica ni dua na veisau ena veitalanoa na gauna sa dau caba oti kina na sola vei ira na wekada? Mani veitalanoa, levu sara dau vinakata me ra dau vasola. Levu sara dau tukuna vaqo sa na sega tale ni qai bula tale na nodratou generator. Sa na biuta mada ga gauna ga ni draki ca me tau na uca me qai rau qai bula vata tu ena rorogo ni tau ni uca. Sa dina sara ga, e, raica ya, na veitalanoa nikua e kauta mai dua na rai vou, e, vei keda na iTaukei da vakarorogo tiko mai, na kena isau, ko na matai ni pakete ya, e 1500, me vaka tukuna tiko o koya, e tolu na panel, lako vata kece kina na labour cost tale ga, wili tale ga kina ya, Yanu, e? Ko na matai ni pakete. Labour tale ga, wili tale ga na labour cost. A dina, a dina. E rauta e vica na siga na kena biu vata na, kevaka e taura na matai ni pakete ya, ko na coba ni tolu na panel, e vica na siga na kena biu vata me sa waqa na cina. Ni rauta ga e dua na siga veimamasi, rua na siga na kena vakadabeci kei na kena wiring-taki na dua na vale. Sa dina. Kena sa dua na gauna lekaleka ga, e, ke balebale na kena keitou dua ga, na kena soli ga ni na ilavo, soli taucoko yani, so full payment, na re. Ai. Dina sara. Io, ke vei kemuni na vakarorogo tiko mai, kevaka ni vinakata me na laki coba yani na nomuni sola, ena nomuni tikotiko, sa tu sara ga qo na kena dau, na re Mataitoga, solia tu mai o koya na nona gauna ena yakavi vinaka nikua, me mai wasea tu o koya na nona cakacaka ni kila ka vakalivaliva. E vuli ga mai o koya mai Nadi, Maopa, mai Vanuabalavu, tekivu ga mai kina na nona vuli, ia na nona taleitaka na cakacaka ni na nona cakacaka tara. E, se tekivu ga mai ni se cauravou lailai, lako tu ga na ka ni vatatalo, ia sa mai vakavatukana sara tu na nona sa tekivu vakaduria qo na nona bisinisi, e. Nona valenivolavola tiko ga mai vale, nomuni naba ni telefoni, Yanu? Na Vodafone na 9911555, e? Okay. E tiko na Digi? Na Digi na 7359550. 9550. So, na cavuta tale, na Vodafone, 9911555. Donu. Okay. Digicel, 7359550. Donu vinaka. Okay. Ia. Vei kemuni na taro tiko mai, rawa ni o ni gole na nona Facebook page, tiko kina na Anare Solar Energy. E, click sara, like-taka sara na nona page. Na tiko tale ga na nona personal page na Ju, JU, na Mataitoga. E, JU Mataitoga. Ni rawa ni veitaratara vei koya na Facebook. Vei keda na tiko i valagi, vei kemudou na tiko i Amerika, sa soli tu ni qo na gaunisala mo ni veitaratara yani vei Anare. Kevaka o ni vinakata me laki caka na sola ena nomuni tikotiko, ena vanua e tauni e Viti Levu se ena veiyatu yanuyanu, rawa ni veitaratara yani vua. Nona naba tale ni telefoni, na nona Vodafone, 9911 555. 9911555 na Vodafone, na nona Digi na 7359550. 7359550. Ni qai veitaratara vei au na Re, ena vuku ni nona veiqaravi tiko ena kena coba tiko na sola ena veiyasai Viti. Ia, dua tale na taro na Re, ena nomu vunautaka tiko na itukutuku qo me baleta na sola, me vaka na gauna qo e veitalanoataki tiko vakalevu na climate change, na ulutaga qo na climate change. Lako tale tiko ga mai kina na, ni o Viti lako tiko na COP23, na COP26, na veika vaqo. Ena kena taqomaki na veika e vakavolivoliti keda. Cava nomuni vakamacala na Re, me baleta na kena vakayagataki na sola, kei na kena taqomaki na veika e wavoliti keda tu? Sa kila ni sola e sega ni dua na ka e vakacacana vaka na ka bula, e. Sa, o kila sa via vinaka mai ga me sa, meda vasola. Dina sara ga. Totoka, totoka vakaoti. So it's clean energy, e, keda rawa ni kaya, se vakacava? Dina sara. Green energy. Clean energy, e? Green energy. Ooh, I like that. Raica, green energy. Raica, ke sa rawa vei Netherlands e dua na matanitu vakaitamera ena vuravura oqo, me ratou bulia mai na solar panel o ni vakayagataka tiko oqo. E sa yaga vei ratou mai Netherlands, kena ibalebale ena rawa ni yaga tale ga ena noda vanua mai Viti. Vakacava na nomuni veiqaravi? Right. Nomuni veiqaravi, o ni dewa tale ga ena veiyasai Pasifika se o se cakacaka tiko mada ga qo i Viti? Cakacaka tiko ga i Viti. So ga o ratou ga mai Pasifika ga e dau vakagona na nodra iyaya. Era dau ota ga mai, era dau ota ga mai na kena isau, sa vakagona vei ira na iyaya. Era qai dau lai cakava ga, era qai dau lai vagona nodra video call ga mai na kena install taki na nodra iyaya. E, sa totoka sara ga ya. Na veimatanitu cava soti mada o ni sa cakacaka vata kei ira ya? Ko sa qai o Kiribati ga sa qai o. Totoka sara ga, raica. Baleta o Kiribati e na levu na kena veiyanuyanu ra qai riba yawa, e? E, raica ya. Sa rauta sara ga me yaga vei ira na ka vaka oqo. Totoka vakaoti. Levu sara tu ga noqu itokani era tu ga na veiyasai Pasifika. Au kila e yanu ni na oti na veitalanoa oqo, e sa na tataqiriqiri na nomuni talevoni ena sinai na nomuni Messenger. Na levu ira na wekada era sa sema tiko mai qo. Ia. Dua tale na levu ni Add Friend sa lako mai qo, sa raica tiko na nodra caribu tu mai na Add Friend. E so mada ga qo era sa bole tu me ra tube tu na nomuni kato. Totoka. E, vei kemuni na tube kato, sega ni tube free, e? Ni cakacaka tiko e ka bibi na veitokoni vei Anare, totoka vakaoti. Isa, dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea, Anare, ena nodaru veitalanoa, sa rogorogo vinaka dina. Veivakauqeti na nomuni sasaga, na nomuni vuli mai, o ni sega ni rawata na nomuni vuli mai na koro, ia na kila ka e tiko vei kemuni kei na yalo ni nomuni veivuli, sa yacova tu qo ni sa vakaduri tu na nomuni bisinisi. Tou dua tale mada nomu vakamacala na tikina ya. Io, au kila, vei keda taucoko ga ni da cakava sa ka ga ni tubu mai na yalo, e? Ni sa tubu mai yaloda, era ni keda cakava, e? Ke tubu mai da qai vakababa tale na veivakadredre toka, tiko tale na veika tale da nanuma me. Sa. Ena tataotaka na noda ka keda gadreva, e? Dina sara ga. Ka dina taucoko. Vakacava na nomu lako wavoki tiko ena veiyasai Viti? E so na dredre o sotava ena nomu caka sola wavoki tiko? Sega. Levu ga na vanua au lako yani sa ra dau waraki au tu ga mai na nodra matasawa, na nodra vakasubura na nodra yani sola, na kena kau na nodra vale, na kena caka. Kena noqu dau biu lesu tale mai Suva. Au vei ratou mai Gau, ratou mai Gau, levu ga ratou dau cicivaka ga na, ratou dau cicivaka ga na nodratou fiber. Au biu lesu tale mai na nodratou fiber, biu lesu tale mai Suva. Raica ya, e? Sa dua na ka na nodra yalovata, e? Yalovata na nodra raica o ira na sola e dua na ka vinaka, e? Totoka sara ga. Io, ni se bera ga ni mai cava ni daru veitalanoa, dua tale na ka o ni vinakata mo ni wasea vei ira na wekada era vakarogo tiko mai nikua ena bibi ni nodra raica me ra vakasola. Vakabauta levu ira sa gadreva tu na sola, ra qai lai tawa tu beka ga na bibi beka ga ni kena isau. Ia vei au, au taura sara tu ga na veimama ni sau mai vei ira na kabani era caka sola tiko qo. Taura sara tu ga na kena veimama. Sa. Kena ibalebale o vakasamataki ira tale ga, o ira na wekada ena nomu kauta sobu mai na kena isau me veiganiti kei na nodra gagadre na iTaukei. Totoka vakaoti, Ian. Vinaka vakalevu Anare na nomuni nanumi ira na wekada, e. Kena ibalebale na kena ki ga vei ira era sa gadreva me ra caka nodra sola, me ra na maroroya nodra silini ena gauna sa ra vakavakarau kina, me ra veitaratara sara yani me ra solia kece na full amount, se vakacava? Dina sara. Sa via rawarawa ga vei au me saumi kece, me sa full amount taki ga mai. Mo tu ga e liu, ra sauma tu ga veimama, se ra sauma tu ga dua mai ga kena ikatolu, era sa sega tu ga ni sauma me yacova tu mai qo. Sa. Sa ra kauta na yaya, sa ra sega ni sauma. Right, dua na bolebole ya, e? Ia. Isa. Raica ya vei kemuni na vakarorogo tiko mai, me vaka na dua na bolebole ya se tavo Anare, e so era dau sauma na sola, e so e sauma ga e dua na ikatolu, se sauma ga e veimama, na gauna sa caka oti kina na sola, sa dredre me ra sauma vakaoti. Ko gona kina sa veisau na nona cicivaka na nona bisinisi. Me vakataki ira ga na wekada na Idia, na China, se o ira na vavalagi, na siga drau ni eda sauma tu ga e dua na ikatolu se veimama, e. Ni o ira sa tukuna ga mai sauma kece, me da sa sauma kece sara, e. Ia, e dua na ka e kerea tiko Anare vei kemuni, ke o ni vinakata me caka na nomuni sola, ni vakarautaki kemuni vakailavo, ni sa tiko kecekece na sede sa gadreva Anare, sauma kece taucoko. Na qai sauma kece ya, he will deliver. And it is guaranteed. Guaranteed. Ni na cakava o koya e dua na cakacaka vinaka. Bula vinaka Radini nei ni Curulala, vinaka vakalevu sara na sema mai. Bula vinaka Kanisi Tarabe, era tokona kece tiko mai Anare na bibi ni kena saumi kece vakadua. E? Full payment. Io, e? Isa, totoka vakaoti. Ia, da veitokoni vei dua na noda cauravou ga ni Viti, e cicivaka tiko na nona bisinisi, gadreva gona kina o koya na noda veitokoni ki vei koya. Vei kemuni na taroga tiko mai ya vica, ni veitaratara vei koya ena nona naba ni telefoni. So veitaratara vei koya, 9911555, na nona Vodafone, na nona Digicel, 7359550. Na kena isau, ni qai veitalanoataka o kemuni. Vata e levu na pakete e tiko vei koya. Package 1, package 2, package 3, tiko tale beka na package 4. Na vakatau sara ga ena levu ni sede eda rawa ni da ceguva, e. Vinaka vakalevu sara Anare, soli tu qo na galala, kevaka e tiko beka e so vinakata mo ni vakavinavinaka beka vei ira ena liga ni veisusu, vaka tale ga kina na veitokoni vei kemuni na nomuni cakacaka, sa kena gauna. Vinaka vakalevu. Vakavinavinaka vakalevu iratou na taciqu, iratou na vugoqu. Ratou dau vukei au tu na noqu cakacaka, ratou solia tu na nodratou iyau. Au dau vakayagataka vaka na lori, kei na noqu dau veilakoyaki. Vakavinavinaka ga vakalevu vei ira era kena dau ni livaliva, keitou mai dau cakacaka vata tu, era solia vei au na kila meu mai kila kina. Era vakabauta ni ra vakarorogo tu mai na yakavi nikua. Vakavinavinaka vakalevu vei ira na noqu cauravou keitou a cakacaka vata, na Mosi, ke vakarorogo tu mai, Yanu mai Vatuwaqa. Vagolea yani vei iko na vakavinavinaka. Vata kei iratou tu ga na vugoqu ga eratou tu vata tu ga kei au i vale. Sa vinaka, vinaka. Muduo, muduo, muduo. Vinaka vakalevu sara Anare. na nomu solia tu na nomu gauna ena yakavi vinaka nikua. Dua na ka na vakavinavinaka cecekia. E gole tu mai qo vei ira kece na wekada na veiyasai vuravura. Dou bula vinaka mai Australia, dou bula mai Niusiladi, dou bula vinaka tale ga mai Amerika. Au kila ni ratou na qai yadra na mataka na sema mai Iurope, ena levu sara na veitaratara yani. Au kila au gusui keimami kece tiko na rei. Vei iratou kece na ganimuni, vei iratou na nomudou matavuvale, keimami vakavinavinaka ena liga ni veisusu e yaco ena nomuni bula na re, me rawa kina vei keimami qo, me keimami mai taura tu na ivakatakilakila ni liga maqosa e tiko vei kemuni. Ena nomuni se cauravou lailai, o ni dau taleitaka tu na ka vakalivaliva, tiko vei kemuni na yalo ni vakarorogo. O sega ni o nanuma ni o sega beka ni vuli, se o sega ni vakasitivikiti mo raici kemuni sobu, sega. Toka vei kemuni na yalo, e? Ra lako mai na kai Australia, o lai cakacaka i Naitauba, o laki vuli sara e FNU, ia o vosota toka ga me yacova mai na gauna nikua ena nomu sasagataka tiko na nomuni bisinisi. Sa gole tu yani qo na yalo ni veivakadeitaki, na yalo tale ga ni veitokoni ki vei kemuni na re ni na katoa na nomuni sasaga ena loma ni yabaki oqo, na levu tale ga na qiri era gole yani oqo, era na gadreva mo ni veiqaravi kina vei ira. Sa soli tu yani na vosa ni veivakalougatataki ni na toso vinaka na nomuni veiqaravi ena loma ni yabaki oqo kei na yabaki sa tu oqo mai liu. Vakavinavinaka sara vakalevu vei iratou na nomu ganimuni kei iratou na vugomuni, o rogoca tiko na domodratou ena loma ni vale. Vakavinavinaka sara vei kemuni kece sara na vuvale mai Tovata. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko vei Anare Mataitoga ena vuku ni nona veiqaravi. Sa vakamoce sara tiko yani qo Anare, vei kemudou taucoko, au nuitaka ni na qai gole yani Viti, qai lai dua toka yani na tanoa se dua na bilo wainimoli ena ruku ni ulunivanua mai Namosi. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, sa vakamoce tiko yani, malo vakalevu sara. Vinaka, sa loloma yani Hawaii. Vinaka. Sa vinaka, vinaka vakalevu, qai moce toka. Vinaka. Ia, vinaka. Vinaka, moce toka. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka vei Anare Mataitoga, na nona solia tiko mai o koya na nona gauna, Anare Solar Energy, kevaka o ni vaqarai koya na Facebook, ni gole vua, ka ni vakatataro vua. Levu sara na taro e gole tiko mai qo, dua na ka bibi ya na vakasola. So it's called green energy, clean energy. Eda na vukea kina na noda sosomi ni bili. So in the long run, you save a lot of money. Vaka tukuni tiko o koya na imatai ni pakete e 9,500. So you just close your eyes, sauma na 9,500, and you have it for 10 plus years or even more, eh? 25 years na balavu ni kena bula tiko na panel. E levu sara na ka au mai vulica nikua, vaka tale au sa mai vakamacala tu mo kena dau ni livaliva. Ia, e rawa ga ni da mai vulica vei Anare na levu na veitukutuku vaka oqo, ni tiko dina vei koya na yalo ni sasaga kei na yalo vaka, yalo ni vinakata na vuli, e? Vinaka. Isa, ni sa moce toka vei kemuni na vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura, au sa nuitaka ni o ni na qai veitaratara vei koya. Vei kemuni na sema tiko mai qo, Sapphire Ogden mai Dubai, Joey Hudson mai California, Sacramento, Amele Tarakinikini, bula vinaka Bulou, mai New York, vei kemuni kece na sema tiko mai, ni vinakata me caka na nomuni sola, ni veitaratara sara vakadodonu vei Anare. Au sa vakamoce tiko yani qo mai na yatu Hawaii, ni moce, ni moce mada. Vinaka. Moce mada yani. Vinaka.